Czedes dawno temu do Łeliwszci katedry przelecała familia Gryfów. Mieszkają ju tam od 1615 roku. Kiedy tamto czasny łepyt, to je przydnik zakonu cystersów, Dawid Kłenarszczy, udbał so, że w Kłescele zbudeje grobnica dla kaszebskłe płemerszczych książantów. Cze jeden z Gryfów, jaci mieszkał w mirochłewszczych lasach, uczył, że w Łeliwie kaszebi bandą czele swoich panowników, na przemiór Świętopółka, Pscełeja, Sambuera, to na tych stopach wezwał swoich krewnych i kazał zebrać sa przed Puertala. To jest dobrym wędzeniem do tibelny świątnice. Wtedy prawie te płeczestny i nadzwykłe zwierzęta, łecele lwa, ze skrzydłama i głową łeżła, zdecydowały, że łestuną tułę na wiedno. Ty bandze na je dodom. Musimy mieć starża, kwel na ich umarłych książantów i wszystkich mieszkańców Kaszeb. Dla te, każdy znaj, należy so tu pasowny myl. Taci, z jakiego bandze mógł zdrzec w kół. Nie możemy też za bardzo zawadzać śledzom. Niech żyją so ubetno na Kaszebach. Jak przyjdzie jako zagroźba, my pierwszy i małe tym pływimy. Zarządzał największy z Gryfów, pilejący równoczasno swoich skrzydlatych krewnych, żeby usłyszno zrobile, co im kazał. Dwoje młodszych, ale i chytrych Gryfów chudkłe polecało w górę i sadło na herbie zaru nad wędzeniem do kościoła. Będziemy łebzyrać wszystkich wchodzących do katedry. Nie wpuścimy tyłe nikłegłe, kto bandze za groźbą do płemierści zemi. Załełele, płesobny nalezle so plac, na czepie błecznigłe wędzeni. Stądka je dobrze widać bełt. Jak łyzrzymy niedreśne ekrante jadące z nordę, to zlecemy na zemia i pływimy wszystkim kasiebom o niebezpieku, jaczy ima grozy. Rzekle. Większy dzil tych skrzydlatych istotów schłewu sabene kłescoła. Najbłeczestniejszy z nich stanął krótkłe grobnice płemerszczych książantów. Tak, żeby widzieć ledzy, chterny przychłedzą tułę na świętą msza i modlitwa. Miał pilować, żeby belnął dywele łenić czas swoim historycznym panownikom. Innym Gryfom uwidzały sa portrety płemerszczych książantów, jaci są w prezbiterium katedry. Schływiemy sa pod obrazama panowników. Na i dobry zdrok płemłezia nama łyzdrzec niebezpiek nawet kawcemnice. Będziemy łebzerać cezech. Chudkłe z merku mych tomu lechy plane. Gdające to ze stedle na cemnych płótnach pod nogama książantów. Czedejuny większy Gryf dopilował, żeby każdy z jego krewnych nalósł pasowny myl, płedli swoje wilżdzi skrzydła i płelecu wesuk nad świątnica. Przeniósł sa do Łegardu, jaci płewstu zankarobłece klasztorników, cystersów. Płedzywił drzewa, krzewe i kwiaty. Później skrzydła zaniosłe głę nad pałac łepatów. Wezdrzył na katedra i widział na jednej scenie plaskato rzezba, na jaci był łeliwny Czesz, Maryja i dzieciątko Jezus. Płedlecył krodzy i stanął przed nima. Ukłonił sa i rzekł: Tym dze mój plac, kwelmeły go Jezusa i jego matci. Bleskłe kaszebsko-pomorskich książantów, Gryfów i sneży Łegardu.